Pean tõdema, et seda koljatit ootasin ma see aasta kõige rohkem uute autode seas ja seda just sellepärast, et see näeb ülimalt äge välja, kusjuures see tegelikkus näeb ka sama äge välja kui pildi peal. Et te aru saaksite, kui suur on Escalade, siis ma räägin ka selle auto mõõtmetest. See on 2 meetrit lai ja peaaegu 5,2 meetrit pikk. Ja kui teil peaks millegipärast sellest 5,2 meetri pikkusest väheks jääma, on võimalik seda saada ka 5,8 meetri pikkusena. Ja kui te ikka pole aru saanud, kui suur see auto on, siis see võtab enda alla 10-ruuduse pinna, mis on võrdeline siis tüüpilise Mustamäe korteri köögiga. Escalade'i kapoti alt leiab ikkagi massiivse mootori ja sellise massiivse autoga peabki selline massiivne mootor olema. Siin on 6,2 liitrine V8 ja sellel on 313 kilovatti ja 620 newtonmeetrit ja rohkem siia mootoreid ei pakuta. Spekuleeritakse, et tulevikus tuleb lisaks 6-käigulisele automaatkastile ka 8-käiguline automaat ja 3-liitrine V6, millel on topeltturbod. Escalade'i tagaosa kõige suuremateks uuendusteks on nüüd sellised pikad tagatuled ja siis see, et kojamees on peidetud siia selle tiiva taha ja et seda paremini näeks, tuleb lihtsalt see klaas lahti teha. Escalade'i pagasiruum on endiselt massiivne ja siia mahub terve IKEA ära, aga sellel mudelil on see pagasiruum natukene väiksem kui eelmise põlvkonna mudelil ja seda tänu sellele, et see viimane istmerida klapitakse nüüd põrandale kokku ja enam ei pea seda välja sikutama. Aga liitrites tähendab see seda, et siin on 431 liitrit pagasiruumi. Kui nüüd need istmed alla klappida, muutub see pagasiruum 1461 liitriseks ja kui järgmine rida kah veel alla klappida, muutub see suurus 2668 liitriseks ja pikemal keremudelil on umbes 700 liitrit igas asendis see pagasiruum suurem. 7-kohalisse Escalade'i on väga mugav siseneda, sellepärast et selline astmelaud sõidab põhja alt välja. Kahjuks 8-kohalise mudeli puhul seda ei ole, aga endiselt tekib selline tunne nüüd, et nagu siin oleks mõni portier, kes siis ulataks oma abistava käe ja juhendaks mind siia autosse. Ka kõige viimasele istmereale on sisenemine mugavaks tehtud, sest siin teisel pool posti on väikene nupp, milles saab siis need istmed ilusti kokku pakkida ja siis ei olegi muud vaja teha, kui siia sisse ronida. Nagu ikka pole see viimane istmerida kõige mugavam tänu sellele, et ruumi on vähe. Siin õnneks ruumi on peale, õlgadele, aga jalgade poole peal on natukene vähe ruumi. Kui ma nüüd selle istme siia ette tõmban, jäävad mu jalad siia taha. Õnneks nad väga vastu ei lähe siia, aga selle poolest on põlved mul peaaegu lõua all. Ja siin oleks see pikem kereversioon palju parem, kuna siis on jalaruumi tervelt 25 sentimeetrit rohkem. Teisel istmereal tunneb ennast tõesti esmaklassiliselt, kui muidugi auto on varustatud 7-kohalisena. Kui on tegemist 8-kohalisena, siis on siin selline pikem pink ja selliseid mugavaid istmeid siin ei ole. Aga jalaruumi on siin küllaga. Seljatuges on mõnusalt kaldu ajada ja siis saan vaadata kas siit keskelt või peatugedes olevatest ekraanidest filmi. Et ma saaksin oma jooki kuhugile pista, siis siin ukse sees on piisavalt palju laekaid nii joogipudelile kui ka telefonile. Siin keskel on kliimapaneel, kus ma saan siis endale mõistliku või mugava temperatuuri valida. Samuti saan ka istmeid soendada ja siis siin leidub veel 220 voldi pistikupesa, 12 voldi pistikupesa ja USB-pesasid on siin autos nii palju, et ma ei suuda isegi neid kokku lugeda. Materjalide valik on selles autos küll tõesti esmaklassiline. Siin on igal pool ehtne nahk, ehtne puit, metall, Alcantara siin laes ja ausalt öeldes ma tunnen siin ennast väga mõnusalt. Võib-olla kui millegi üle kritiseerida, on see käigukangi kang, sellepärast et see näeb välja ikka selline vanakooli ameeriklaste oma. Ja siis teine asi on see puutetundlik paneel, et tegelikult see annab tagasiside ilusti ära, et millist nuppu ma olen vajutanud ja natukene on tunda sellist vibratsiooni, aga see korjab enda peale hästi palju näpujälgi ja teiseks need nupud alati ei taha väga hästi töödata. Aga ma tean, et Cadillac on sellega kursis ja varsti peaks tekkima selline nuppudega lahendus. Aga endiselt on eriti edev see, et siit sõrmeviipega tuleb see paneel ülesse ja siin taga on siis selline laegas, kuhu sisse saate ilusti oma rahakoti pista ja siin on ka veel üks USB-pesa. Laegaste poole pealt on ka siin kõik hästi. Siin on ilusti laegas, see on sameti ka ilusti ära.
polsterdatud ja siia saab oma telefoni pista, siin on 2 USB pesa, 12 voldi pesa ja siit saate ka külmkappi käima panna. Siin on ilusti 2 topsihoidjat ja siia sisse mahub ilusti ka pudel ära. Ja siis on siin juhtmevaba laadimispaneel, nii et panete siia oma telefoni ja natukese aja pärast see hakkabki ilusti laadima ja siis tuleb siia ka selline väikene märge juurde ja siis siia käetoe sisse on peidetud veel mõned USB pesad, veel üks 12 voldi pesa ja tegelikult on siin ka selline auk, kuhu sisse saab täpselt oma telefoni pista ja selle kaane all on külmkapp, mis külmetab väga hästi ja sellise sixpacki saab siia väga lahedalt sisse pista. Ja kindlalaeka avamine on ka mugavaks tehtud. Tuleb vajutada siit puutepaneelilt nuppu ja nii pääsete ilusti sinna ligi. See ei ole nüüd küll kõige suurem, aga selle eest mõned asjad ikkagi sinna sisse mahuvad. Esimesed istmed on mugavad, suured ja laiad ja nende peal tunnete ennast tõesti väga hästi. Neid saab laialdaselt reguleerida ja nendesse on ka peidetud väikene massaažifunktsioon. Sellel autol on võimalik siis ka reguleerida, et millise veoskeemiga te sõidate. Siin on siis tagarattavedu, siis saate valida automaatse nelikveo, ehk siis vajadusel lisatakse esisild järgi ja siis pidev nelikvedu. Aga veoskeemi koha pealt Cadillac ei taha midagi avaldada. Kui ma esimest korda Escalade'i rooli istusin, arvasin, et ma hakkan sõitma mingisuguse suure veoautoga, mis on igatpidi vedel ja kiliseb ja koliseb ja nagiseb. Aga hoopiski oli mu kõige suuremaks hirmuks tipptunni ajal selle auto gabariidid, sellepärast, et see auto on tõeliselt suur. Ja esimestel kilomeetritel te võib-olla isegi ei naudi selle autoga sõitmist just tänu sellele, et teil on mingil määral hirm, et te sõidate selle autoga kuskile otsa ja te ei mahu. Aga mõne aja pärast, kui te olete ära harjunud selle gabariidiga, leiate, et see on väga mõnus ja mugav auto. See on vaikne, V8 mootor teeb omas sellist mõnusat urinat ja tegelikult V8 ütleb juba kõik ära enda eest. Kütusekulu, jah, tegelikult see ei ole nii väga palju. 13,1 on tehase poolt ja mina sõitsin niisugune 14,5 kuni 16, et oleneb, kus ma sõitsin ja mida ma sõitsin ja mismoodi. Aga et see auto oleks ökonoomsem, lülitatakse välja 4 silindrit ja siis see töötab V4-na ja sellisel juhul on auto natukene ökonoomsem. Veo poole pealt on niimoodi, et kui te kasutate seda autot tagaveolisena ja tahate kuskile kiiresti kiirendada, siis kuulete, kuidas tagumised rattad teevad väikse kiuksu ja see 2,8 tonnine auto tuisatakse 0-100 6,7 sekundiga, mis on tegelikult väga hea number, arvestades seda, et te sõidate 10-ruuduse majaga ringi. Ja kõik, mis puutub mugavusse, siis ausalt öeldes on sellega väga mugav sõita. Vedrustus on küll natukene jäigemapoolsem ja saab ka nupus seda natukene veel rohkem jäigemaks keerata. Aga endiselt ei ole see selline tüütu, vaid pigem ma naudin sellega sõitmist ja tõesõna mulle see auto väga meeldib. Ma võiks kirjeldada seda autot kui natukene kõrgema clearance'iga S-klassi, sellepärast, et just nii palju luksust siin ongi. Ja selle luksuse eest tuleb minimaalselt välja käia 102 990 eurot, mis ei ole ka tegelikult nii väga palju, sellepärast, et kui me arvestame seda, et eurooplased pakuvad kõige ligilähedasemate konkurentidena Land Rover, Range Roverit ja Mercedes GL-i, mis on nüüdseks GLS, aga need on tegelikult tunduvalt väiksemad ja ausalt öeldes ka nende hind on enam-vähem sama kui sellel Escalade'il. Nii et minu arvates on see auto väga hea ja kui mul oleks võimalus sellega sõita, siis ma sõidaks sellega igapäevaselt.